Torch Nadolig, wrth gwrs. Nawr te, dwi wedi creu un yn y fan yma yn barod gan ddefnyddio y dail bythol wyrdd, oherwydd dyna beth yw torch Nadolig, gwahanol ddeilach bythol wyrdd yn gwahaniaethu o'r goeden Nadolig, sef yr pain yma, i'r celyn, a dwi ychwanegu yn y fan yma hefyd ychydig bach o eucalyptus. Yr rheswm am hynny oherwydd y gwynt ffein sydd gyda fe. Dwi wedi ychwanegu hefyd ychydig o eiron, oherwydd prin iawn mae cael celyn dyddi yma gyda eiron. Dim un rheswm, jyst digwydd bod. Ambell i flwyddyn, mae fwy o eiron ar y celyn. A mae'n dibynnu le ydych chi'n byw hefyd. Mae nhw'n gweud ar un adeg, os oedd eiron ar y celyn bod hi'n addo gaeaf caled. Wel, dyn ni'n cael gaeafau caled iawn nawr ydyn ni. Dim mwyaf, nag dim mai. Ond ta beth, yn y fan yna dwi wedi creu torch, a mae torch wastad yn grwn, wrth gwrs. Does dim dechrau, does dim diwedd iddo fe. Ac yn y canol, wrth gwrs, mae yna wastad dwll yn oes. Wel, yn canol y dorch yma, dwi wedi rhoi ychydig o wydre. Nawr, oes dim champagne wedi bod yn hwn, ges i ddim gwahoddiad i'r dŵ draw fyna. So felly, dwi wedi troi 2 wydr wyneb yn weired, a dwi wedi defnyddio un gyda bobls yno fe. Mae yna bobls yn y gwydre yna hefyd. Ac yna wedyn, jyst i godi y canwyllau, all hwn fod yn rhywbeth addas iawn i osod ar ganol y bwrdd dydd Nadolig. Mae hwnna'n syniad mor dda, mor syml yn diwe. Syml, ac eto i gyd mae'n fe'n effeithiol dros ben. O hefyd dwi wedi ychwanegu fel welwch chi yr orennau, so felly mae'r cyfan yn gwynto yn ffein iawn. Yna wedyn draw i'r fan hyn, eto mae gen i dorch, nawr te fi sydd wedi creu hwnna, ond yn y fan yma mae'r pain eto, mae'r dorch yma wedi cael ei phrynu. Reit. A dwi wedi prynu'r dorch yna mewn archfarchnad. Holl bwysig, os ydych chi'n prynu torch mewn archfarchnad, ceisiwch chi prynu nhw mor gynted y maen nhw'n cyrraedd yr archfarchnad. Oherwydd, unwaith maen nhw yn yr archfarchnad neu mewn rhyw siop, maen nhw'n diedded i ddechrau sychu. Reit. Os ydych chi'n prynu'n, gofalwch yn y dorch a sgwydwch chi. Os diw'r pinnau bach yn cwympo i gyd, mae wedi sychu, gadwch chi fod. Os nag yw i, prynwch chi yn iawn. Os ti'n rhoi bach o ddŵr gyda'i wedyn tra bod hi'n tî? Ie, gallwch, jyst llwch chi roed ei soco yn y sinc dros wyneb i weired, lawr yn y sinc a'i gadael yna am ryw awr. Yn hwn, mwyn ychwanegu rhyw chydig, dwi wedi rhoi y côn, sy'n moch bach y coed yno fe, dwi wedi ychwanegu hefyd goleuadau'r Nadolig, ac yn y canol yn y fan yma, mwyn creu rhywbeth yn wahanol, dwi wedi gosod chydig o hyacinths. Ac o amgylch y hyacinths, chydig o fwswg i gadw'r gwreiddyn yr hyacinths yn lib. Dwi wedi ychwanegu hefyd ychydig o frigau, achos da ni gyd yn gwybod yr hyn sy'n digwydd, unwaith mae'r hyacinths yn tyfu, maen nhw'n cwmpo i bob man. Fydd y brigau yna yn cadw'r hyacinths ar ei fyny. Tip bach da, gret. Yna wedyn yn y blaen, yn y fan yma, eto dwi wedi prynu torch gyda'r picus yn y fan yma, ac yna dwi wedi addurno'r dorch. So'r sgerbwd wyt ti wedi prynu? Sgerbwd, hollol. Reit, Ac yna wedyn mynd ati i osod pa beth bynnag, dych chi'n dymuno yno fe. A dwi wedi defnyddio'r lliw aur gyda'r coch. Eto, chydig bach o moch coed, ac yna wedyn mae gyda ni'r bobls mewn lliw aur a coch. Yn y fan yna, a hwnna'n barod i hongian ar y drws. Yn y fan yna, yn gyflym, mae gyda ni rhywbeth sydd yn gwbl wahanol, o'n i'n meddwl, yn lle bod ni bob un ohono nhw, jyst rhywbeth bach llwch chi ddefnyddio o'r hyn sydd gyda chi yn eich tŷ i wneud rhyw pictiwr bach neu rhyw lun dde'n gallu bod ar y bwrdd. Mae hwnna'n hyfryd. Nawr te, dyma'r dorch, mae'r rhaid i ni gael, mae eisiau wair yno ni, ar rîl, mae yna eisiau bes yno ni. Reit. A lle hwnna fod yn un o fwswg, neu lle lle fod o laswell, o wair, neu lle lle fod y bren yn y fan yma. Ac yna wedyn, pa beth bynnag ydych chi'n dymuno i roi yno dda. Mae da ni goeden Nadolig, mae da ni gelyn, mae da ni'r pain yma, yn y fan yma. Ac llwch chi, wrth wneud un eich hunan, a llwch chi wneud e lawer yn well na'r hyn ydych chi'n ei brynu. Y peth sydd yn bwysig yw rhoi nhw miwn yn y fan yma, darn bach fyna, ac eto llwn ni roi 1, 2, ac yna wedyn wrth i roed e mewn, yn jyst yn defnyddio y weiren i'w ddale yn sownd. Ac yna wedyn, allwn ni roi tamaid bach o gelyn eto. Eto, a'r cyfan dyn ni'n gwneud i'w mynd o amgylch y dorch. Bron a bod, allan ni i adael e fel la, a defnyddio fe i hongian fel la, a jyst rhoi
dolen o riban coch neu pa bynnag liw ydych chi'n dymuno, neu allwch chi barhau i fynd o amgylch y cyfan. Cofiwch wedyn roed ychydig o ddŵr, spray bach o ddŵr iddo fe, ac yna wedyn mae fe yn medru para yn hyrach. Neu allwch chi ychwanegu eto fale sydd wedi sychu, chydig o renne, neu hyd yn oed moch bach y coed yn y fan yna. Ac wrth gwrs, clymu y cyfan i fyny gyda rhiban bach coch. Mor rhwydd, mor syml a hynna. Pidwch â wneud e'n gymleth. Ie, chi neud i fe edrych yn O'n i'n mynd i weid na. Sa'n ni'n licio gweld ti a fi'n trio wneud e. O, felly na chi. Gwpa ffordd ar rhoi gwyn yn dod gyda. Wel, na fe cyn cael y gwyn. Wrth gwrs. Diolch, Diolch, Kevin. Kevin, diolch yn fawr iawn. Dol i llawen i ti.